Sile, tuizan caan ah hiti vekin CBNA E&M Department hmin in Thuthang ṭha sim ve thei ding ih duhsaknak ka comi parah tampi lungawinak ka nei. Hiti vek ih in sawmtu CBNA hruaitu pawl siseh, cuihsin a hleice in E&M Secretary par khalah seh, a hleice in lungawinak ka nei si ti kha hmaisa sim ka duhmi si. Tuizan caan ih kan zate ih ruat tlang ding ih ka duhmi Baibal cacang cu John bung 20 cang 21 ihsin 22 tiang kha ka siar ding. Jesuh in an hnenah cun, "Nan hnenah daihnak um ko seh. Ka Pa in i thlah vekin nannih khal ka lo thlah ve a si," tiah a ti. Cuti ih a ṭong hnuah an parah a thaw thawt ih, "Thlarau Thianghlim rak co uh." Ca Thianghlim kan siarmi Pathian ih thu kan zate thluasuahnak in peksak hram seh. Tuizan caan ih kan zaten ruat tlang ding ih ka duhmi cu a nungmi kawhhran ih hnaṭuan, asilole a harhdammi kawhhran ih hnaṭuan tiin kan zate ruat tlang dingah ka duhmi si. Online ih a rak thlirtu nan zate par khalah Pathian in thluasuahnak lo pek cio hram sehla. Hi kan Ca Thianghlim kan hrilmi mission thu lam hoi deuh a si ruangah cumi lam kha kan ruah dingah hin ka duhmi si. Kan Baibal ca sungah hin mission timi ṭongfang rori cu hmuh ding a um lo nain, cu thawn a pehparmi ṭongfang, related words timi le cuihsin a sullam neimi concept pawl hi cu hmuh dingmi tampi a um. Mission timi ṭongfang hi Mirang ṭongfang khal a si lo ih Latin ṭongfang lakmi a si ih a sullam cu ziang si ti le cu thlah timi si, to send tinak kha si. Cuih thuhla hi tuizan caan ah hin a hleice in hoi deuh ih kan ruah dingmi ka duhmi si. Kan Bawipa Jesuh Khrih ih ṭongkam khalah kan hmuhmi cu, "Ka Pa in i thlah vekin nannih khal ka lo thlah ve a si," tiah a dungthluntu pawl hnenih a simmi kha tuizan caan ih a hleice ih kan ruah dingmi Baibal cacang khal kha a si. Mission thuhla kan ti tikah hin zo si a thoktu, zo ih hnaṭuan a si timi hi kan theih dingah hin a thupi ih cumi kha pakhatnak ah kan ruah dingmi a si. Mission kan timi cu a hramthoktu cu Pathian a si ih Pathian in minung amai hmuihmel ih a sersiammi an thungai lonak le tluksiatnak hnuah Pathian in rundamnak ding hrangah a phunphun hna ṭuan netabik Fapa Jesuh Khrih hmangin hna a ṭuannak thu kha a si. Missionary kan timi Jesuh Khrih hitawkah hin kan hmuh ih Pathian ih thlahmi hmuahhmuah lakah missionary maksak bik, ropi bik a si ti khal kha kan hmu thei. Pathian in ziang ruangah Fapa Jesuh Khrih cu a run thlah a si pei ti kha kan zoh tikah kan hmuhmi cu Pathian ih a tumtahmi a nei ih a hloral zomi, amah thawn pawlkomnak a nei lomi, a ral a rak si zomi kha Pathian in a Fapa Jesuh Khrih hmangin in run hawl sal ih rualremnak tuah dingah khan si. Tuihsun caan khalah hin leilung tlunah hin buainak a phunphun a um ih ramkhat le ramkhat karlak khalah siseh, buainak um tuah hin America le Iran karlak khalah siseh, remdaihnak tuah ding a thupit zia. Hormuz tikulh phihnak ruangah hin leilung tlunpi buainak a phunphun a feh ih, zinan lawng si loin pursum leilawnnak a phunphun tiangin leilung tlunpi a hngawng thluh ti hi kan zate ih kan theih ciomi a si. Cumi pahnih remdaihnak a um lawngah hin zalen zetin zinan siseh, thil dangdang khal seh, a feh thei ding ih zalen zet ih a um lawngah khan leilung tlunpi khal kha pursum leilonnak kha seh, ziangtinkim khalah seh, ṭhatnak a um ding ti an hmuh ruangah tuah hin remdaihnak karlak ih tuahtu an um ih, tuah hin remdaihnak rel rero in a do rero mi kha an um ti kha kan thei. Cubangin kan Baibal Ca Thianghlim sungah kan hmuhmi cu Pathian in cuih remrelnak hi zohman ih tuah theih si lo, Pathian karlak le milai karlak ih sualnak ruangah le thungai lonak ruangih a ṭhencat aw zomi, ral a si zomi remrelnak ding hrangah cun Pathian amah lala ih hnaṭuannak kha a ṭul ih, Pathian in a Fapa neihsun Jesuh Khrih kha a run thlahnak thawng ihsi in, Jesuh Khrih kan hrangih a thihnak ruangah hin kan ai-ah a thihnak le cuihsin Satan hnaṭuannak a nehnak ruangah tuihsun caan ah kannih hi Pathian in a rualpi ah in tuah. Asilole phundang kan sim sile Pathian in remdaihnak in tuahsak. Pathian in tuihsun ah hin kannih hi a fa dinhmun ah in ret ih, a fa ngaingai dinhmun ah in ret ih, sal dinhmun khalah si loin a rualpi dinhmun ah in retnak thu, rocotu dinhmun ih in retnak thu pawl hi kan Baibal ca a phunphun ih a simnak thu hi kan hmu. Rundamnak ti khal in siseh, a simmi kan hmu ih, tuizan caan ah kan zoh ding ih ka duhmi cu kannih hi Pathian in Fapa Jesuh Khrih ruangah in pekmi ziang si ti hi kan zoh dingah hmanlai ka duh ih, Rom bung 5 cang 10nak ah kan hmuhmi cu, hlanlai ahcun Pathian ih ral nan rak si, sikhalsehla atu cu a Fapa thihnak ruangah a rualpi ah in tuah zo, Pathian ih rualpi na si zo ti kha kan hmu. Hitawk khalah hin kan hmuh theimi cu sal le rualpi. Sal cun a bawipa ih thu a pekmi siar lo, zianghman tuah theinak a nei lo. A bawipa khal a sawn ngam lo, a bawipa khal kha thu a ruah ngam lo. Sihmanhsehla tuihsun caan ahcun Fapa Jesuh Khrih thihnak ruangah hin kannih cu a rualpi in tuah ruangah Pathian thawn nel aw zetin Pathian hi kan harsatnak siseh, kan buainak siseh, Pathian hnenah kan thlen thei, kan lungawinak khal Pathian hnenah kan sim thei. Rualpi ṭha kan timi cu kan theih zo vekin kan thuthup pawl kan tlannak asilole, kan thinlung sung kan saduhthahmi pawl kan va relnak, kan riahsiatnak le kan lungawinak kan relnak si tiah kan ti zo vekin, tuihsun caan ah Pathian thaw in nel zet ih kan um theinak hi kan Bawipa Jesuh Khrih thihnak ruangah, kan Bawipa Jesuh kan ai a thihnak ruangah le, kan hrangih nunnak a peknak ruangah si ti hi, kan thei. Cu lawng si loin, Pathian ih rualremnak in tuahnak thu hi Rom bung 3 cang 28 khalah khan a sim ih, Khrih ih daan cu a cemter zo ruangah zokhal zumnak a neitu paoh cu Pathian thawn rualremnak a ngah a si, a ti. Rom bung 10 cang 4 khalah kan hmu thei. Rom bung 3 cang 28 khalah khan, cuvek kha zohbet theih a si. Curuangah tuihsun ah hin Pathian ih rualremnak in tuah ruangah hin kannih hi, a rocotu kan si. Cuihsin amah thawn rualremnak kan ngah zo, ral kan si nawn lo. Cuihsin a rualpi kan si ti hi a pakhatnak ah kan theih dingah hin kan Bawipa Jesuh Khrih ih a hnaṭuan zomi kha fiangte ih kan theih ding kha a thupimi a si. A pahnihnak ah cun leilung tlunah a hnaṭuantu ding ih thlahmi zo an si. Kan Bawipa Jesuh Khrih leilung tlun ih a tlan lai khalah minung 70 pawl hril tahratin a thlahnak khal kha kan hmu. Cu lawng si loin amah kum 3 sung a dungthluntu pawl hnen ih a simmi a si ih, tui ka Pa in i thlah vekin nannih khal ka lo thlah ve a si ti a simmi hi kan Bawipa Jesuh Khrih a thawhsal hnu ih a simmi a si. A dungthluntu pawl hnen ih a langnak ih a simmi kha si, ṭih hlah uh, a ti. Hinah hin kan hmuhmi cu Jesuh Khrih ih thupek, Mirang ahcun Great Commission ti khalin kawh theihmi kha a si. Himi ah hin kawhhran hin, Pathian in kawhhran hi a rak din ih, kawhhran kan ti cu zumtu umkhawm kha si. Cuti kan umkhawmnak a san cu ziang ruangah a si ti le cu Khrih ih thu ih pekmi tuahtu dingah, thluntu dingah, curuangah kawhhran kha a rak din. Kawhhran hi kan sim tikah hin vei tampi milai ih dinmi vek ih kan suahter caan a um. Kawhhran hi zozo ih rak tawlrel ruang le rak dinmi vek ih kan suahter caan a um. Asinain kawhhran taktak cu kan Bawipa Jesuh Khrih ih a dinmi a si ti hi kan Baibal ca sungah Matthai bung 16 sung kan zoh si khalle kan hmu theimi kha a si. Kawhhran cu Pathian in a zumtu pawl hmangin kawhhran hi a din ṭheu ih a hmanrua ih hmanmi lawng kha kan si ti kha kan theihfiang dingah hin thupi zetmi a si. Great Commission kan timi Khrih ih thupekmi cu kan tuah le ṭha, kan tuah lo le ṭha ke maw ti ih ruah rero dingmi si loin, kan thlun dingmi, kan tuah dingmi, lo theih lo ih tuah dingmi kha a si. Kawhhran hi tampi a ding ih, CBNA khalah kawhhran 40 lai a ding ih, cuvekin hmun dangdang khalah cutivekin kawhhran hi tampi a ding ko nain, vei tampi Khrih ih fialmi hna a ṭuan lomi kawhhran hi a um theih. Kawhhran hmin pu ve si ih Khrih ih a duhmi, Khrih ih a fialmi hna ṭuan lo ih um a theih si ti hi kan hmu. Tuihsun ah a harhdammi, a nungmi kawhhran cun Khrih ih a fialmi le a duhmi kha a tuahtu ding kha kan si ti hi kan fiang dingah hin a thupi zetmi a si. Kan zumnak kha ṭongkam men lawngah si loin kan tuahnak ih a lang tengteng ding kha a si. Kan Bawipa Jesuh Khrih khal in tahṭhimnak a rak pekmi um ih thingkung cu a rah in a theih thei a si a ti. Thingkung cu hning zet vekin um khal sehla a rah dingmi cu a rah lo a si ahcun a sinak kha a keng lo tinak a si. Thingkung cu a rah dingmi a si ahcun ziangvek thingkung a si timi cu a rah ihsin lang. Minung khal cutivek thotho in kan zumnak a zumtu ka si, kei cu zumtu ṭha ka si, mi piangthar ka si, tiah kan ti aw rero ko nain kan zumnak kha kan tuahnak ihsi a langmi kha thu a rel sawnmi kha a si. Tuihsun ah cumi kha zumtu a simi kawhhran in lo thei lo ih a ṭuan dingmi kha ziang si ti hi kan fiang ding hi a thupi zet. Cutivekin Khristian kawhhran thuanthu kan zoh tikah a hramthok ihsi in kawhhran in Khrih ih thupek cu an ti thei tawkin an rak ṭuan rero thu kha kan hmu ih, kawhhran hi Thuthang ṭha phurtu le kawhhran hi Thuthang ṭha phuangtu dinhmun a lak ringring thu kha tuihsun ah kan theihngilh lo ding kha a thupi zetmi a si. Hna kan ṭuan dan belte cu a danglam thei ding. Ṭhenkhat cu a naite ah si maw, innsang ah si maw, kawhhran ah si maw, asilole khuasung ah si maw, asilole ram sungah si maw, ramleng ah si maw tiin a danglam thei ko ding. Asinain cuih hna cu lo theih loin a ṭuan ding tinak kha sim duhmi sawn kha a si. Missionary si dingah ziang si a ṭul? Mission hna ṭuan hi zumtu pohpoh ih ṭuan theih a si maw? Sisehla, zumtu hmuahhmuah cun kiang le kap ah kan zumnak, Jesuh Khrih cu i rundamtu le ka Bawipa si ti kan cohlannak cu midang hnenah sim theih cu si. Asinain missionary taktak thungai thlak ih hna a ṭuantu ding pawl cu a ṭulmi a um. Ziang si tile Mission thuanthu kan zoh tikah Pathian ih kawhnak fiangte mah ah a theitu si a ṭul ih, culawng si loin cutivek ih Pathian ih kawhnak a rak cohlang zotu pawl an hnaṭuannak ah thupi zetmi cu pumpek awknak timi, commitment timi kha lo theih lo ih, kawhnak le pumpek awknak timi cu thliardan theih loin a thupi zetmi a si ti hi kan hmu. Cutivek ih Pathian kawhnak a cotu le Pathian ih hrangah pum a pe awtu taktak pawl cu an hnaṭuannak ah hlawhtlinnak an co thu hi kawhhran thuanthu sung kan zoh si khalle kan hmu thei. Kawhhran cutivek ih Thuthang ṭha simphuan dingah hin kan Bawipa Jesuh Khrih in dungthluntu pawl hi a cahmi a um ih, tongpa feh ih feh mai ding khi a rak si lo mang. Hngah dingmi, co dingmi a um a si ti hi kan Baibal Ca Thianghlim sungah hin kan hmu. Tui kan siarmi kan Bawipa Jesuh Khrih ih a dungthluntu pawl a simmi sungah khan Thlarau Thianghlim kha rak co uh a timi kha kan hmu. Kawhhran hnaṭuan hi a thianghlimmi, mission hnaṭuan kan timi khal hi a thianghlimmi, a harsami hnaṭuan a si ruangah Thlarau Thianghlim cota ih Thlarau Thianghlim thiltitheinak huham thaw lawng ih tuah ṭuan thei dingmi hna a si zia le minung cahnak le minung fimnak le thiamnak men ih ṭuan theihmi hna a si lo zia hitawk khalah khan a langtermi kan hmu. Tirhthlah bung 1 cang 8 sung kan zoh khalah kan hmuh betmi cu nan hnenih Thlarau Thianghlim a rung thlen tikah cahnak huham thawn nan khat ding ih Jerusalem le Judea ram le Samaria ram hmuahhmuah le leilung tlun a deng tiang keimah ih theihpitu nan si ding, tiah a tinak kha kan hmu. Hinah khal Thlarau Thianghlim a rung thlen tikah cahnak huham a ti. Hi kan hnaṭuan dingmi hi kanmah lam sinak lawng si loin kan zumnak parah Pathian in danglam zetin thiltitheinak huham, Thlarau Thianghlim thiltitheinak huham cahnak thaw lawng ih tuah ṭuan thei dingmi hna a si zia hinah hin fiang tein a langnak kha kan hmu. Hnaṭuan sunglawi zet a si vekin hnaṭuan harsa zet a si tiah kan ti zo vekin, hi hnaṭuan hi kawhhran sungih hnaṭuan khal siseh, missionary hnaṭuan siseh, evangelist hnaṭuan khal siseh, tongpa ih ṭuan theihmi si loin Pathian ih kawhnak le Pathian in kawhnak theite pumpek awknak thaw ih Thlarau Thianghlim thiltitheinak huham thaw lawng ih tuah ṭuan theihmi a si ti hi kan hmu. Tirhthlah sungah hin kawhhran ṭhansonak hi a sim tikah thil dang ciamco a sim lo ih Thlarau Thianghlim bomnak in kawhhran kha a karhzai si ti kha in simmi kha kan hmu thei. Curuangah tuihsun ah hin a thupi zetmi cu zumtu kan zate in kawhhran hi, kan kawhhran hi ziangvek a si, a nungmi kawhhran a si maw, a harhdammi kawhhran a si maw ti hi kan theihnak dingah cun kan Bawipa Jesuh Khrih a duhmi, in fialmi hna hi a ṭuantu kan si maw timi hi kan check awk salnak dingah hin a thupi zetmi a si. Cuih Thlarau Thianghlim thiltitheinak huham tel lo le Pathian ih kaihhruainak tel lo le Pathian ih umpinak tel loin kan hnaṭuan hi cu sullam nei lomi a si. Curuangah tuihsun ah hin a thupi zetmi cu kan Bawipa Jesuh Khrih ih sim vekin dungthluntu pawl khal cumi an ngah thlun aw. Peter kha thu a sim tikah veikhat thu a simnak khan minung 3000 an thleng aw ih an piangthar ih tihnimnak an pek thu hi Tirhthlah sung khalah kan hmu thei. Cuvekin dungthluntu dang pawl khal cutivekin a si. Leilung tlun khuazakip ah ṭhender in an feh thu kan hmu. A nai bik kanmah thawn, Kawlram thawn nai zetmi Thomas, Jesuh Khrih an khennak a kutneh ka hmu lo ahcun a titu pa khal kha ani kha India ram ah khan a feh ti kha a thuanthu sungah kan hmu ih, AD 50 kiangkap hrawngah India thlengin cutivek ih Thuthang ṭha sim ih a fehnak kha kan hmu ih, ani kha India ah Madras ah hin hrambun in India cutawk ah hin Thuthang ṭha sim ih a umnak le Thuthang ṭha a phuannak ruangah amah khal kha sarthi in fei in an khawh ih a thi ti kha a thuanthu a tawi zawng in kan zoh si le kan hmu thei. Cumi tla cu keimah khal an thahnak, an tinak hmun pawl hi ka va thleng dah ve ih ka sim duhmi cu dungthluntu pawl hi Khrih ih thupekmi a thawhsal hnuah a simmi thu hi Pa in thlah vekin ka lo thlah hai si a ti vekin hi annih khal in Khrih ih thupekmi thlun in leilung tlun hmun zakip ah Thuthang ṭha an rak karhzaiter ti hi kan hmu. Kannih khal tuihsun ah cuih thupekmi ruangah hin kannih Kawlram ah khalah Adoniram Judson tla a ra ih 1800 le tiah khan a ra ih Kawlram ah hin Thuthang ṭha a ra sim ih amah ruangah hin a hleice in Karen le Kawl tla Pathian theitu ah an cannak thu kan hmu thei. Karen miphun ihsin Kutabu timi mino thinlung la thei zet pa, a hlan ahcun Lullapa ti ih an timi pa khal si, head hunter ti tiangin an rak timi si nain mi tampi zumtu ah a tuah thei ti kha kan hmu. Cuihsin Kawl mi lak sung ihsin U Naw tivek pawl, U Naw tla kha Buddhist biaknak ih umtu si nain 1817 ah hin tihnimnak a lak si ti kha a thuanthu kan zoh si le kan hmu thei. Cuih pawl ih Thuthang ṭha an simdarh sinmi ruangah Jesuh Khrih kan hrangih a tuarnak, Jesuh Khrih ruangah Pathian thawn rualrem thal thei kan si, kumkhua nunnak nei thei kan sinak thu an simnak ruangah Kawlram tla atu ah hin zumtu tampi kan um, kan Lairam si khal le kan zate kan thei cio vekin kan hmuhmi cu Arthur Carson timi le a nupi ruangah hin Lairam ah hin Thuthang ṭha a karhzainak thu hi kan hmu ih, cuti vekin leilung tlunah Thuthang ṭha simtu an um ruangah tuihsun ah mi tampi in rundamnak an co ih, lungawinak, hnangamnak an co ti hi kan zate ih kan theihmi a si. Curuangah tuihsun ah hin sawm awk ka duhmi cu a nungmi kawhhran, a harhdammi kawhhran si ding hi a thupi zet. Cumi a nungmi le a harhdammi kawhhran ih a tuah ṭuan dingmi cu Thuthang ṭha phur, Thuthang ṭha phuangtu si ih missionary thlah ih cuihsin cuih hna kha ṭuan bet rero ding kan si. Cunah cun thluasuahnak a um si ti hi kan Baibal ca ih kan hmuhmi par ihsin thazaang lo pek ka duhmi si. A rak ngaitu nan zate parah Pathian in thluasuahnak lo pek cio hram seh. Amen. Thlacamnak kan nei ta pei. In duhdawttu cungnungbik kan Pathian, tuizan caan ah hiti vekin CBNA E&M Department ih hohanak in nangmah ih Thuthang ṭha simphuan theinak tikcaan ṭha in pek. Kan simsunmi tete a rak ngaitu, a rak theitu in nangmah ih duhmi hna, nangmah ih fialmi hna a ṭuansuaktu kawhhran zumtu kan si cio theinak dingah nang in thlawh in suahsak awla CBN ram sungih ummi kawhhran zate par khalah siseh, leilung tlun ih kawhhran a rak dingmi kawhhran zate khal siseh a rak theitu in nangmah ih duhmi hna a ṭuansuaktu kawhhran kan si theinak ding, zumtu kan si theinak ding khalah nangmah in thluasuahnak in peksak hram aw. Bawipa kan Pathian, tu ah hin a hleice in kan mang, kan Lairam, Kawlram khal siseh, Bawipa buainak harsatnak in a khat. Bawipa, himi hmuahhmuah remdaihnak a pek theitu cu nangmah lawng hin a si. Bawipa, nangmah in ziangtinkim khua in khansak awla hi mission hnaṭuannak khal atu hnak khal in cak deuhdeuh ih kan nun sungah kan ṭuansuah theinak ding khalah nang in thlawh in suahsak hram. Ziangkim na kut sungah kan lo ap, rundamtu Jesuh Khrih hmin thla kan cam kan Pathian. Amen. Hallelujah. Bawipa in hruai dan hi theihthiam a har ka ti. Hlawhsam ka ton caan ah bawm ṭul dingmi in pe. Nun cavi ka um caan ka rak cak ṭheu. In ti caktu ahcun ziangkim ka ti thei si. Sunnak a um nawn lo na remruahnak sungah. David cu thinhar ih buk sung a um lai ah, mi beidong thinhar pawl a hnen panin an ra. Bawipa ih nunzir dan hi theihthiam a har ṭheu maw? Ziangkim ah kan ziangkim a langsuahnak dingah. Tuah ka theithiam zo, Bawipa na remruat hi ka cah lo lai caan ah a si ka rak cak ṭheu. In ti caktu ahcun ziangkim ka ti thei si. Sunnak a um nawn lo na remruahnak sungah. Midang hrang thla kan cam, Bawipa'n in theisak ih kanmai hrangah kan dil, sannak kan dong si lo. Na nunzir remruah dan theithiam a har ka ti. Hmanseh na duhnak bang si ko seh maw, Bawipa. Tuah ka theithiam zo, Bawipa na remruat hi ka cah lo lai caan ah a si ka rak cak ṭheu. In ti caktu ahcun ziangkim ka ti thei si. Sunnak a um nawn lo na remruahnak sungah. Kilkip in pal bet in kan um kan kek cuang lo. Bangbang in kan umnak kan bei a dong si lo. Farahte kan si nain mi tampi kan lianter. Zianghman nei lo vekin ziangkim neitu kan si.